Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 14 tarík, 12 mac, 2024, cónibaror hóbor. Hóbor óilde, yíanttún ekkán niusor mazé zibá de asé, Mogor partir, yar agottún Mogor partir siyarmen accíl de, ukót accíl de, zibár nam Dhaktor Emong bóli hoó, híbar torfóttun CNN hoódde riportar híbaré riport diyé de héçe. CNN or riportare híbattú fusár goijjé de thaimor mazé híbaye hoódde, Bangladec edde Bormar bordaror címanar mazé ziyán de asé, ziín gáñthi ókkol accíl hítara e edde de asé ULA hoódde, hítarar torfóttun ziín gáñthi ókkol harí lofónor zoriya becbák de asé Arkan hoódde híyan, Arkan elaka de asé tarár dohólot mazé óigiyé gói. Tóile tarár dohólot ódde óile Dhaktor Emongor torfóttun aró hoódde zibá de asé National Party, AFP r siyarmen accíl yar agottún híbaye Arakan Army e edde zibá de asé ULA asé hítara becibák de asé Arkanoré dohól goríleyó ziín Ruáingga rifuzi ókkol Bangladecór mazé faraiyaré aigiyé gói de asé, hítararé de asé wafisi gorá, hítararé loiza, hítarar torfóttun de asé loizai nofaríbou, héen hoiyaré de asé Dhaktor Emongor torfóttun sáf goríyaré zanai diyé. Kiyólla hoilé Bangladecór mazé ziín de asé Ruáingga córnarti ókkol asé, hítararé de asé ULA edde e torfóttun loizaibár honódin ki ói nofaré, loizai nofaré. Kiyólla hoilé hítara de asé Barmis sórkar noó. Tóile sórkaror átot zodi hé zaga Arkan híyan hárai felaiyé de óiye de, étolla de asé sórkar nai de, hétolla Ruáingga ókkoloré wafisi gorón aró de asé mockilot forit fare, héen hoiyaré de asé Dhaktor Emongor torfóttun de asé hoiyé. Kiyólla hoilé e edde ULA hoódde hítara sórkar noó. Hítararé de asé duniyaiye yó kobul nogoríbou, héndilla antorzatik lo motafeke de asé hítara ki gorí nofaré, wafisi gorí nofaré. Kiyólla hoilé hítara uggúa de asé hé dec híyanor biplobi hoilé mani tarár de asé hókolla bóli hoiyaré tíaiyé de héndilla uggúa parti, parti híbaye de asé Ruáingga ókkol farai giyé gói de híinoré ki gorí nofaré, wafisi gorí nofaré, héen hoiyaré de asé sáf gorí keliyar. Tóile nisottún aiyaré lekédde, zibá de asé sórkar ehón bortomane asé, hítara de asé furafuri zetukkún foijjonto de asé héndilla Arkanoré de asé ki tarár sórkaror kontrolot no aiyé, hétukkún foijjonto de asé Ruáinggaré wafisi gorá nozaibou, ripatriyecon gorá nozaibou, héen hoiyaré hoiyé. Tóile Ruáinggaré de asé sórkar bóli hoiyaré zibá sórkar asé, zibá militari Min Aung Hlaing or sórkar asé, híbatte zaga zaga hítattún sáf gorí keliyar ehón hái felar, híbaye abar sórkar bonor keéngorí, abar sórkar kontrol ói aiyér keéngorí, ar híbaye añárar wafisi yó gorér keéngorí, híte añárar wafisi yó gorér keéngorí. Toi ehón uggúa híba de asé militari jeneral hoódde íba uggúa, ehón jenosaidor asami yó. Tóile híballa warrant bairibár sombabona ó beci. Tóile híba e de asé abar Arkan turen gorí ar añáráre wafes keéngorí loizar. Tóile híba sórkar bonor keéngorí, sórkar aiyér keéngorí. Tóile ehón ULA edde ziín de asé ehón Arkanoré dohól gorí felaiyé becibák. Tóile endilla hítara yó añáráre ene antorzatik ain motafek ó añáráre ki gorí nofaré, hítara wafesi gorí nofaré. Híba e de asé Dhaktor Emong hoódde íte keliyar gorí sáf goijjé de kiyólla hoilé ULA edde de asé ki gorí nofaré, Ruáingga córnarti ziín asé hítararé de asé wafes gorí nofaré, Ruáingga ókkoloré de asé wafesi loizaré ripatriyecon gorá tarár duara sombob noó. Ar de asé héndilla Bangladecót óile tarálla hotá hoiyaré héndilla loizaibólla saádde ói tákile yó híyan de asé ki noóibo, sóiyi noóibo, kiyólla hoilé honókkan decór mazé héndilla de asé nái yó, ar antorzatik ain motafek de asé héndilla gorí nofaré, héen hoiyaré de asé Dhaktor Emongor torfóttun ki hoiyé, keliyar goijjé. Nisottún aiyaré de asé aró ki hoódde hoilé antorzatik ziín bairor de asé dec ókkol asé, hítararé de asé héndilla mani lodde óile héndilla de asé goillé gorí faribó de, noóile gorá sombob noó. Antorzatik ain motafek de asé honókkanttú de asé héndilla cér nai de ki goríbar, hítara de asé ripatriyecon gorí faribó de héndilla, kiyólla tará to honó sórkar noó. Asóle hotá thík yián, tará to honó sórkar noó, tará honó sórkar noó bóle tará ekkán decór de asé mani hókolla bóli hoiyaré tíaiyé de héndilla uggúa parti, héen hoiyaré de asé sáf goijjé, keliyar goríyaré de asé mani zanaiyé, CNN oré de asé riport diyé de sáf gorí Dhaktor Emong de asé hotá hín keliyar goijjé. Tóile yiántun aró nisottún aiyaré lekédde, RSO edde ARSA de asé héndilla ita, ittadi taráttun de asé héndilla Ruáingga ókkolottún de asé ki asé, Freedom Party ókkol asé, zendilla mani Bormar mazé de asé fottíek zatottún de asé héndilla ki asé, Freedom Party asé, héndilla átiyar dóijje de party ókkol asé, héndilla Musolmanottún de asé héndilla átiyar dóijje de party ókkol asé, tará tará yó de asé ki óitare, héndilla mukabela yó óit fare, ók, héndilla mikká gorí hoiyaré yó de asé leikké. Hás gorí de asé ebbe nisottú aiyaré sáf goijjé de kiyólla hoilé, zendilla oinno oinno zat ókkolottún de asé héndilla átiyar dóijje de party asé, héndilla Ruáinggattún de asé ki asé, Musolmanottún de asé ki asé, átiyar dóijje de party asé, héen hoiyaré de asé keliyar goijjé. Tóile yar agottún de asé héndilla Bangladecór sórkarottú ekkán héndilla de asé, mani, ei hotábattári hoiyé dé héndilla yó zana giyé. To hoódde, ULA hoódde hítara de asé Arkanore furafuri dohól gorí de, hétolla hítaralla bec bák de asé hítarar átot de, hétolla hítaralla ar kessú hotábattári hoón sa. Héndilla ekkán de asé hotá yó fúna gil de asé, hone hoódde dhakthore Mongo hoódde, kintu Bangladece de asé hítaralla yare hotá hoón ba hítaralla hotá hoiyóre wapisi gorá de asé honodine sombob ói no fare. Zodi zibá sorkar asé, sorkar zodi mone goré abar aiyóre zodi wapes dohól gorí de óile sorkaror loi hotá hoiyóre loi za sombob asé de, hén hoiyóre de asé clear goijjé. Yián óilde CNN or report. Ekkán news, ASEAN or de asé forastro montri ókkolor torfóttun agami háftar mazé, mane aiyédde háftar mazé de asé Bormar mutallek de asé, Bormar issue r mutallek uggwá boithokor mazé boibo hén hoiyóre de asé clear goijjé. Tóile ASEAN forastro montri ókkole agami háfta óile aiyédde háftar mazé ziyán ekkán de asé Bormar mazé ehón mamla ókkol soler hínor mutallek de asé uggwá boithokor mazé boibo. Tóile Indonesiar rajnitik bibagor mukhopatro Rai Sumirat hoódde híbar torfóttun de asé hoiyé. Tóile boithok híba de asé 13 tarik hotá boibo de híyan de asé, 13 tarik hotá híyan de asé zanaiyé hoódde riya. Tóile ASEAN or de asé forastro montri ókkolor torfóttun de asé héndilla December or 20 tarik de asé héndilla boithokot boibolla buli hoiyóre ekkán agottún tara de asé mocuwara goijjíl de asé. Boithokot boiyonor moksod óilde 2021 salor mazé zibá military torfóttun de asé héndilla NLD sorkarore kuf gorí háfelaiyé de híyaloti zin de asé héçe ehón mamla ókkol soler hínore de asé fis goríbolla buli, hínore de asé clear goríbolla buli. Tóile ASEAN or zin forastro montri ókkol hoilé nai, kere Congress ókkol zin asé, hítarar torfóttun uggwá de asé boithokot boibo. Híba aiyédde háftar mazé boithokot boiyóre de asé ei zin de asé ehón Bormar mazé hálot ókkol soler hínor mutallek tara de asé mocuwara goríbo. Tóile Bormar mazé ekkán de asé dhoóñr somossa óiyore, mane dhoóñr muckil óiyore boi táikke ziyán de asé Bormar mazé ehón hálot soler, híyanore de asé bekkún fis goríyore, clear goríyore de asé mane cánti firai aníbolla buli endilla uggwá de asé boithokot mazé boibo, hén hoiyore de asé report mutabek zana giyé, yián óilde Burmese RFA r report. Yiántun arekkán news, Bormar mazé zin ókkol hálot ókkol soler híyanor mutallek de asé zibá Zatisonghor prodhan Antonio Guterres asé híbar torfóttun zanadde, Zatisonghor mohasocib Antonio Guterres hoódde híbar torfóttun ziyán de asé Bormar mazé ehón hálot ókkol soler híyanor mutallek de asé bicí mur goríyore de asé báfa sinta goríyore hoódde. Zehón ehónor obostár mazé zin hálot soler, hálot íbar mazé asé manúic ókkol beca beci hostot foribó, héndilla hotá hot hoilé maramari óibo, moribó, furibó, mani endilla de asé mumikká zaiyóre beci muckilot fori zaibogói. Ar de asé manúic ókkol gór sára, tor sára ókkol beci ói zaibogói, hén hoiyóre de asé báfa sinta gorér. Zibá de asé Antonio Guterres asé híbar torfóttun hotágan de asé elan goijjé de, zibá Antonio Guterres de asé sohokari sosib asé, mani íbar hotá hoiyar zimmadar eriya híbar torfóttun de asé elan goijjé. Hás gorí de asé 2021 salor mazé zibá military ókkole de asé NLD sorkar, to sorkar kuf gorí háfelonor baade zibá de asé Bormar mazé ehón hálot soler, ehón maramari soler, zaga zaga de asé maramari soler de hínor mutallek de asé zibá Antonio Guterres asé íba de asé hás gorí híyanore mur gorí de asé beca beci báfa sinta goijjé hén hoiyóre leikké. Yián óilde Irrawaddy Times news or report. Yiántun arekkán news, e news yiánor mazé asé héndilla Union gotokal Dokkin Cíyan elaka hoódde héçe, Su Township e zibá de asé military r neta Min Aung Hlaing, zibá de asé 2021 or mazé héndilla sorkar kuf gorí hádde military Min Aung Hlaing olla zibá de asé ICC ttún ekkán gereftari porowana de asé jari goríbolla buli ziyán adalotor mazé tuli diyé híyan de asé hítarar torfóttun mani support goríyore de asé hítara banner lekíyore ICC r de asé héndilla poster de asé átot loiyore hítara uggwá de asé misil goijjé, mani kiyólla hoilé hámaká military Min Aung Hlaing ore dóribolla buli hoi. Mani yián óilde Cíyan raijjor elakar kessú de asé cíkkito fuain sain ókkol eriya, mani fuain ókkole mani endilla banner dóriyore tara de asé uggwá misil goijjé de, misilor mazé hoito saádde ki zibá de asé military general Min Aung Hlaing asé, zibá genocide or asami sóiyi, híbare de asé hámaká ki gorá zouk, arrest gorá zouk, híbare de asé dóra zouk, híyan de asé ICC court ot de asé kobul goríbolla hítarar torfóttun request goijjé. Yián óilde The Arkan Express News or report. Acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.